Assalamualaikum teman-teman, berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar bahasa Madura sehari-hari yang biasa digunakan untuk ke orang yang seusia atau seumuran atau ke yang lebih muda, atau bahasa Maduranya èngghi enten. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe karena satu subscribe kalian 1000 manfaat bagi kami. Jangan lupa untuk berikan komentar jika ada masukan atau saran kepada kami. Terima kasih. Pergi, entar, entar. Mau pergi ke mana? Mau pergi ke mana? Entar dâ' kamma? Entar dâ' kamma? Pulang, molè, molè. Kapan pulang? Bilâ molè? Bilâ molè? Berangkat, mangkat, mangkat. Ayah baru berangkat kerja. Bapa' ghi' buru mangkat alako. Bapa' ghi' buru mangkat alako. Datang, dâteng, dâteng. Aku baru datang. Aku baru datang. Engko' ghi' buru dâteng. Engko' ghi' buru dâteng. Mandi, mandi, mandi. Aku belum mandi. Engko' ghi' ta' mandi. Engko' ghi' ta' mandi. Melihat, ajhelling, ajhelling. Apa yang kamu lihat? Apa sè èjhelling bâ'na? Apa sè èjhelling bâ'na? Tidak tahu, ta' tao, atau lo' tao, ta' tao. Aku tidak tahu siapa yang membawa. Engko' ta' tao sapa sè ngèbâ. Engko' ta' tao sapa sè ngèbâ. Mengajar, ngajhâr, ngajhâr. Siapa yang mengajarimu membaca? Sapa sè ngajhârin bâ'na maca? Sapa sè ngajhârin bâ'na maca? Memarahi, ngombhâng, ngombhâng. Amir dimarahi gurunya karena nakal. Amir èombhâng ghuruna polana mellèng. Amir èombhâng ghuruna polana mellèng. Menulis, nolès, nolès. Adik belajar menulis. Alè' ajhâr nolès. Alè' ajhâr nolès. Memberi, merri', merri'. Tidak boleh memberi makan gajah. Ta' ollè merri' ngakan ghâjâ. Ta' ollè merri' ngakan ghâjâ. Berjalan, ajhâlân, ajhâlân. Jangan berhenti, ayo tetap jalan. Jhâ' ambu, ayo pagghun ajhâlân. Jhâ' ambu, ayo pagghun ajhâlân. Sholat, abhâjâng, abhâjâng. Semua orang pergi sholat ke masjid. Kabbhi orèng entar abhâjâng ka masjid. Kabbhi orèng entar abhâjâng ka masjid. Rajin, bhâjheng, bhâjheng. Kamu harus rajin belajar. Bâ'na kodhu bhâjheng sè ajhâr. Bâ'na kodhu bhâjheng sè ajhâr. Pintar, pènter, pènter. Siapa yang rajin belajar pasti pintar. Sapa sè rajin ajhâr, pastè pènter. Sapa sè rajin ajhâr, pastè pènter. Bodoh, Budhu. Budhu. Jangan malas-malas biar tidak bodoh. Jhâ' les-males, malè ta' budhu. Jhâ' les-males, malè ta' budhu. Mencari. Nyarè. Nyarè. Kamu mencari apa? Kamu mencari apa? Bâ'na nyarè apa? Bâ'na nyarè apa? Menemukan. Nemmo. Nemmo. Aku menemukan uang di jalan. Engko' nemmo pèssè neng jhâlân. Engko' nemmo pèssè neng jhâlân. Tangan. Tanang. Tanang. Tanganku sakit. Tang tanang sakè'. Tang tanang sakè'. Kaki. Soko. Soko. Kakiku keseleo saat main bola. Tang soko taplèco' teppa'na maèn bal. Tang soko taplèco' teppa'na maèn bal. Hidung. Èlong. Èlong. Hidungnya orang itu mancung sekali. Hidungnya orang itu mancung sekali. Èlongnga orèng arowa cè' lantogghâ. Èlongnga orèng arowa cè' lantogghâ. Mata. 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 Kenapa matamu kok merah? Kenapa matamu kok merah? Arapa matana bâ'na ma' mèra? Arapa matana bâ'na ma' mèra? Kanan. Kanan. Rumahnya di sebelah kananku. Romana neng ghir kananna engko'. Romana neng ghir kananna engko'. Kiri. Kacèr. Kacèr. Lurus, setelah itu belok kiri. Lurus, setelah itu belok kiri. Loros, marè jiyâ biluk kacèr. Loros, marè jiyâ biluk kacèr. Memegang. Neggu'. Neggu'. Kamu memegang apa? Bâ'na neggu' apa? Bâ'na neggu' apa? Menyuruh. Nyoro. Nyoro. Ibu menyuruh kakak belanja di pasar. Èbhu nyoro kaka' abhâlânjhâ neng pasar. Èbhu nyoro kaka' abhâlânjhâ neng pasar. Menangkap. Mèghâ'. Mèghâ'. Yasa menangkap capung. Yasa mèghâ' sisit. Yasa mèghâ' sisit. Benar. Bhendher. Bhendher. Mana yang benar? Kamma sè bhendher? Kamma sè bhendher? Salah. Sala. Sala. Ujian kemarin aku salah tiga. Ujian bâri' engko' sala tello'. Ujian bâri' engko' sala tello'. Oke, mator sakalangkong, mator sapora sè rajâèpon, dhâ' sadhâjâèpon para ghuru, sala lopot pangocapan sareng tolèsan. Jangan lupa, teman, untuk subscribe, like, dan komen. Terima kasih.